Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zatire, ecób ki cúru goilla? Eén laf córom né kiyá? Tuñí hoçiyar asó hoçé, kiyólla aiccó, kiyót asó, ki goittó aiccó, ki gorór? Ei tará tuáñráre hálka cómoi diyé dé, decór guñça címa no de. Hé decór hítara tuáñráre hálka ekká cómoi diyé dé, decór guñça címa no de. Tará tuáñráre tarár decót hálka cúzuk diyé dé, cób zuk tákito no de. Tará tuáñráre kissúkkon ziraitó diyé dé, azibonolla cúçito no de. Tará tuáñráre sára diyé dé, sári no de. Tará tuáñráre háñc diyé dé, dec no de. Tará tuáñráre asróy diyé dé, fosróy no de. Tuáñráre góror uçánottí hoyek dinolla áitto diyé dé, uçánot kélto no de. Tará tuáñráre kissú din lukaitó diyé dé, azibon gumaitó no de. Tará decót góilto diyé dé, basitó. Hé decót issá moto beraitó gurito no. Zatire, tuáñráre hé decór uggúa kuttá yódda sul foriman dam no de. Tuáñráre hé decór fosá gondozukto moila aborjona mone goré. Tuáñráre hé decót táiye tarár gulam théngor zuta buli báfe héen muamala goré. Beggún dekór, fúnor, tarfore yó tuñí nizoré sotur mone gorór, hákikotot tuñí boro buka. Nizoré salak mone gorór, asolor mazé asta boro gada. Nizoré cáhocí buli báfor, otoso gairot sára híjra. Nizoré maldar, cómpotwala kualor báfi sairé oinno zonor théngor sáta uçánor jáñça. Kiyólla nizor nofsoré duhá dor? Kiyólla nizor bibekoré duhá dor? Fagla kuttar moto abul tabul duñror, zikká hikká gorór. Azibon zullatir fucák findi, azibon zullotir fucák findi, gulamir síkol dhulai, sára zibon beizzotir gonda golat lancona zonzir berai, dur dur sei sei. Aháre zatir name bozzati. Ó zati, oinno zonor decót gór bañdileyó hé meçi tuáñr no. Hé decót meçi kinileyó asól tuáñr hé dec no. Tuñí héçe foida óileyó tuáñr maa baf héçe ar no. Tuáñr maa baf héçe foida óileyó tuáñr agor dada, fordada, nana, fornana héçe ar no. Tuáñr ekzon hé decótta óileyó ar ekzon hé decór no. Ó zati, tuáñr monot fosón dóijje, tuáñre búte dóijje, tuáñr brenot moron fuke dóijje, tuáñr akolot mohámari bairas óiye. Gulamir zullotir ehanotor mohásagarot dubba zatire, céce gulamire muhábbot gora cúru goilla, zullotire fuza gorat lagi gila goi. Mutanabbiye hoiye fán, كل حلم أتى بغير اقتدار حجة لاجئ إليها اللئام. من يهن يسهل الهوان عليه ما لجرح بميت إيلام. Izzotor fisé duñro, beizzotir fisé no. Keramotor fisé cúro, ehanotor fisé no. Hurriyotor sára tuwo, gulamir ubudiyotor no. Sábdane solo, monot raikkó. Tuñí gat diyo de hé noiya hoór, fosá furan dehá za. Tuñí córirot dhoillo de atorottí bac uçér. Tuñí háñcot de mukór háñci, becórmi, beháyai, gorót de cókin fuçai, nongrami, namordi. Oinno zonor decót, arek zonor háñcot tíaito nizor zomin nái, morile gañraito mari karat meçi nái. Moila furari, fosá, baci, théngor zuta boni, jáñça furanor moto, e góror buri o górot zar, dumbur dumbur asar hár. Tarár decót tákor, tarár sárat tákor, tarár loi barabari no goijjó, yián akhlakor uldha. لا تعاد الناس في أوطانهم قلما يرعى غريب الوطن. وإذا ما شئت عيشا بينهم خالق الناس بخلق حسن. Arek zonor zominot, oinno zonor cáconot, arek zonor diya sárat, oinno zonor gulamir tole táki, zoto goríba goró, zoto boniba bono, zoto hamaiba hamo, zoto zuraiba zuro, monot rakí solo. Tuñí hé cób kissúr foriyó muillo sára, beizzotta, kodor sára, fura mailla, behar eçá fani. Nizoré cúdrai lo. Nizor cal coron kontrol goró. Bútoror háya, córom, izzot, gairotoré ziañta goró. Monot raikkó, bolod gurur gaa mazé bagor samra berai dileyó, hé bolod guru bag bointo no. No hoiyó tuñí ki goijjó, tuñí ki gorór? goró. Beháiya sual, beakkoilla sual no goijjó. Yad raikkó. واختر لنفسك منزلا تعلو به أو مت كريما تحت ظل القسطل. فالموت لا ينجيك من آفاته حصن لو شيدته بالجندل. موت الفتى في عزة خير له من أن يبيت أسير طرف أكحل. إن كنت في عدد العبيد فهمتي فوق الثريا والسماك الأعزل. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziín fúinno yá, wallahi, bicí aham zoruri, ziyánor mazé e cisín, hono hono zagar mazé thiañ di fúna foré. Koum endilla ká, endilla kiyólla, besóc, befikir, honikiye gorí dibo buli, honikiye banai dibo buli, héndilla ká thárer, cis yián kessú ót gorí no farir. Keéngoríyore gairot hoóde, cis yián keéngoríyore mori zargói de, cis yián keéngoríle zeñt óibo de. Buzá no zar. E hálot. Fúnot arekkán kilip asé, yiáno fúniso. لا يسلم الشرف الرفيع من الأذى حتى يراق على جوانبه الدم. Arakan añárar izzot. Arakan añárar corafot. Corafot. Arakan añárar hakikot. Hakikot. Arakan añárar milkiyot. Milkiyot. Arakan añárar amanot. Arakan añárar zamanot. Wallah, pure. Añára beci corif zati. Arkani zati, Rohingya zati, beci alicán zati. Añára óilam de sahabaye keram, tabiin, tabiut tabiinor nosol. Nosol. E añárar corafot yiánore, añárar izzot yiánore, añárar amanot yiánore, añárar hakikot, añárar milkiyot yiánore, añára zodi basaito saidde thíkile, añárattún hún diya foribó. Wallah. Lou diya foribó, mal doulot diya foribó. Etolla hoódde, لا يسلم الشرف الرفيع من الأذى حتى يراق على جوانبه الدم. Corafotor saidda gottú zodi lou no dháki, corafotore basaibálla zodi lou no dháki, añára corafot yián basai no faijjum. No faijjum. Etolla ekmatro hól óilde, قضية أراكان لا تحل إلا في أرض أراكان. Añárar koziyaré hól goríbolla, añárar musibotoré hól goríbolla, añárar muckiloré hól goríbolla, añárattún hún diya foribó, lou diya foribó, inkilab gora foribó, biplob gora foribó. Borabor. Biplob mani, inkilab mani lou don. বিপ্লব মানে জীবন দেওয়া, বসে থাকা নয়। সেই কোনো দিন আসবে না রে, করো যদি ভয়। Añára zodi dhorai, añára zodi bói gorí, añára yián firai no faijjum. Añára corafot añára loi no faijjum. Etolla fottí góre góre, fottí fara farai, fottí elaka elakai, fottí iskul mosjidor maze inkilabor hotá tulo, inkilabor hutba do, inkilabor loi mocuwara goró, inkilabor sombonde hotá hoó. Gura gura fuaindóre torbiyot do, inkilab keéngori goré de, biplob keéngori goré de, bodla keéngori lo de, ma boinaindóre torbiyot do, fuaindóre torbiyot do, bura buri, morot fuain, hoicca fuain, maiya fuain, fottí uggwá sin, fottí kisimor manúic Arkanor bútore zetará asé beggúne tuáñra bodla loibolla sinta goró, nizor hók nize firai loibolla sinta goró, nizor dec nize firai loibolla sinta goró. Ar yián zaniba, añára loi Bormar loi honó alaka nai, añára loi duniyar loi honó alaka nai, Bormar loi añárar honó alaka nai. Arkanor fottí uggwá fatar hók añárar, Arkanor fata sira foille añára siri jum de, Arkanor fattar lara foille añára laijjum de, Arkanor miçil lara foille añára laijjum de, Arkanor faikar awaz, hazina binna funa foille añára funnum de, nafak moge no, añárar arza tayyiba, turba tahira, añárar fak zomin, añárar maze Muslim Arkani cúdu híbar ekmatro hók asé de, oinno honó Bormabi, oinno honó zatir, oinno honó dukala, Yahud, Nasara, Bormabir honó hók nai. Ar mone rakíba, duniyar maze zará dece, oinno oinno dece dece duñrer, oinno meçiye meçiye duñrer, oinno mokhluk ekkunor fise fise duñrer, Allar uore tawakkul bad diyare, Kuran ebong sunnare bad diyare, duniyar mokhluk ókkolor fise fise duñrer. Tuáñra mone rakíba, tuáñra ítarattú kissú no faiba. Ítara añárar mosala hól gorí dibo, zodi añára zodi dinottú firi zagói, wal iyazu billah, zodi añára Kuran sunna bad di, zodi añára Yahud ói zagói, wal iyazu billah, ba Nasara ói zagói, ba Yahud ói zagói, ba Buzi ói zagói, ba Mog ói zagói, etukkunor maze añárar mosala hól goríbo de. Allar zubani, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Allar zubani. Ibá ekkán hotá hoódde, yián ciz borabor. Fúniso. Zodi se Islamor din sári kuffar ókkolor, Nasara ókkolor din kobul goródde óile, tuáñrare musaada goríbo de. Worna no. Number one right here. Ar dusra dekí, Ek hísafe sailé hádisor mazé hoódde ekkán hotáre tinbar no hoiyó. Mani, añáre 200 thiañ udár dese na. Ebbar hoiyó nizam mai táikke halas furai giyé. Abbar hoiyó, abbaró nizam mai táikke, mani ebbar hoiyó nizam mai táikke, dusára yad gorí di faribá. Tor ekkán hotá hoilam, thiañ foicár hotá kissú monot asé né? Yián hoi faribá de. Hádise endilla hoódde. Amma endilla hoi no faribá de direct, tor thiañr hotá hoilam de nokiya dili. Monot nai né hono? En hoi hoi dubara, tesara, tusara, tin sair bai hoi no faribá. Ekzonore ekkán ham goitté hoiyé, íte ebbar no goré. Tuñí ebbar yad dilai faribá. Tou no goré, abbar zaiyóre no hoiyó en hoódde. Hádise mana gorédde ki hoó? Hoódde no hoiyó. Yián uddá cirik. Cirik mani, cirik kiyóre hoódde? Allar loi córik goijjó de, inore cirik hoódde. Tuñí Allattú zen modot magór, tattú modot magór en hoódde. Allattú zen modot magór, ya Allah, tui añár guná maf gorí de. Ya Allah, tui añáre rahmot gor, añár ahlore rahmot gor. Ya Allah, añár ma bafor guná maf gorí de. Endilla hodún Allattú magidde añára, ya Allah, añáre ekkán woton de, añáre ekkán dec de, maincóre diyos. Endilla hodún magidde. In Allar uore bórusa, Allaye di fare, Allah hámaka dile fare, zeton mone hoó eton di fare, Allattú hono usila no lage, wasta no lage, zeén mone hoó héen gorí di fare, yián Allaye fare de. Allare hoó tuñí barbar, oinno zonore barbar no hoiyó, kiyólla? Oinno zonore hádise hoódde ebbar bade arebbar no hoiyó, arebbar yad dilaiba de. Toi arebbar yad dilé yar bade ar yad gorí noiddo, híte no goródde óile. Dusára motta, tesára motta zai zai ero hoódde óile cirik en hoódde. Allar fóti córik goijjó en hoódde, saádde hádise yián hoódde. Cirik goijjó en hoódde. Ó bái, yate héndilla no. Ya Rab, Allah, tui bekkúnore ahsan gor, guná maf gorí dis, zara golot gorér. Dinor uzu kiyal raké báis. Ehón endilla no. Salamatullah sáb. Jazakallah khair, walaikum assalam. Ehón modot saádde hátti. R2P. ICJ. Modot saádde UN, Tom Andrews, ICCC, aró héndilla hoto dóilla museum ókkol, bara bandoni ókkol, komiti ókkol bandi raikké tarattú modot saádde. Ar kissú de asé, berenda ókkole endilla yó hoódde ki, Allaye usilaye tuaité hoiyé de no né. Allaye toré hát diyé, théng diyé, mozbut diyé, toré ín loi maitté hoiyé de yián no buzós. Hóde usila tuaité hoiyé de no né Allaye. Óre zaiyóre zan dite hoiyé de no kessú sára. Hóde usila tuaiyóre zaite hoiyé de no né. Allaye toré diyé de hín loi Allar uore tokbir fori zaite hoiyé de. Yián no fori íte, íte Allaye usila tuaité buli hoiyé, buli hoiyóre UN ot zai. Barbar cirik gore goi Argentinar court ot zai. Ó de asé ICC court ot, ICJ court ot zai, duniyar resolution pass gorar mazé time félai der. Bulla, yián zetodin foijjonto tuáñra Islamor din félai, Arkainna ókkol, zedún Arkani manúic asé, ar Arkainna zati ókkol zedún asé, Rohingya zati. Oinno dinor kobul no goró, ehón Cék ibáye hoiyé fán, etokkón tuáñrar mosala hál nái. Amma tuáñra Allaré dóro mozbut gorí. Ar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torikare dóro. Incállah hál asé. Aró hono kissú mumkin laf faiba. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، حتى حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Etolla, añára zettór mazé tará marer, añára zettór mazé morat así, añára zettór mazé maijjíl, Abul Hasan Nadwir leká onuzayi, añárare 1000 bosór lóti Moge maredde, añárare furai dedde, duniyar mazé fura hádde endilla zati nai, fokot añára ekmatro Arkani zati, Rohingya zatire furai dedde, alu furai de fán, mas furai de fán, bac furai de fán, gas furai de fán, sáta furai de fán, añárare furai dedde. Ar fura hádde endilla zati duniyar nai. Etolla bóli, añára córafotor basaito sai, añára ar hodin dai dai moijjum, kiyólla fissá zair, mummike zai na, kiyólla horir, kamiyab óiye na, kiyólla kafurucor tole añára zindigi gorir, kiyólla fissá zai zindigi gorir. وإذ لم يكن من الموت بد فمن العار أن تموت جبانا. Mora zettór mazé forer, ze fissá zair moron, yián óilde ekkán córmi haz, yián óilde ekkán nakristo haz, yián óilde nadani. Etolla bóli, añára bibinno zagar mazé hútba dir, bibinno lekaleki gorir, bibinno telebizonot hóbor hoir, duraduri gorí hútba dir, hondilla behayagiri, añára entú hútba dir, fisóttu añárar bínare zulum gorer. Añára ar zonor zagar mazé zindigi gorir, añár zagagan loi félaiye, ar zonor bíra zindigi gorir, añár bíragan loi félaiye, ar zonor decót zindigi gorir, añár decót añáttu loi félaiye. Añára e somosto behayagiri bad diyare insani zindigi, ei mozid zindigi goríbolla bóli añárattú sinta gora foribó. Hétolla zetará decór bútore así, añára fottíkkan halotor mazé, fottí thaimor mazé, fottí woktor mazé inkolabor torbiyot di fuaindóre, maa bonaindóre, inkolabor cópno dahái, inkolabolla bóli hotá hoi, taráre Arkanor cabiyot ki zinis, koumiyot, cabiyot, wotoniyot, decór torore, decór muhábbotor ore, decór fottíkkan zinisor muhábbotor ore añára torbiyot di. Wallahi, añárattú decór muhábbot nai. Añára Arakani, añára Bormawi no. Añárar ore sobse boro ziyán zulum óiye, sobse boro añára ziyán hori giyói, yián añára Bormawi bóli mochúr óiye de yián. Bormare añárar hono alaka nai. Borma tará dukala, añárar decót goille de nafak zati híba. Añára taráre híntun zalilin, hakirin, taráre añára híntun niyalai diyum. Yián óilde añárar wada. Kiyólla yián añárar amanot, añárar milkiyot, añára yiánore rokká goijjum, añára yiánore hefazot goijjum. Hétolla hoillar bái, añára zetará decór baire así, añárar fuaindór torika bodoli giyói, añárar harakat bodoli giyói, añárar hóab cópno bodoli giyói, añárattún tará manúic, añárar fuaindór torbiyot diya bodoli féla foribó. Torbiyot diya foribó, ó fua tuáñra eçiyar no, ó bái tuáñra eçiyar no, ó boin tuáñra eçiyar no, tuáñrar dec Arakan, tuáñra Arkani zati, tuáñra Rohingya zati, tuáñrattú firi zai foribó. Ekkán hotá hoódde, añára zará bidecót así, añárar sópna ziyán asé, añárar sópon ziyán asé, híyan bodoli giyói. Noóikke age, óikke are buli hoódde fissá foijjó niki tole fori giyói. Fissá foijjó tole fori giyói. Mane añára ziyán dec fissá félai aiccí, félai aiccí diya yían tole fori giyói. Añára bana muúmikká dekídde, kamiyabi honnót yían dekídde. Mani kamiyabi tuaidde. Lekin foriyar zobinot, foriyar decót, wallahi fura duniyaye añáráre bol nodile nodedde, zubane yián hoóra, honnán. Olla tuáñrar dec tuáñra kamiyabir sáñte torki óna. Tuáñra kamiyabi óna, tuáñrar dec tuáñra loóna. Yián beggúne añáráre hoór, lekin añára saidde ki hítarar decót kamiyabi óibolla. Kissú yá ekkán gari loiyí. Wallahi. Yá ekkán gura mikká ítar decót mazé, tar namot mazé ekkán gór baindí. Loi zai fari de cis no. Loi zai fari de cis no. Ítar namot, ítar decót ekkán, ítar namot gór baindí. Honó surot hal haram halal dola gorí miyai juaiyóre fain lagaiyóre baindí. Wallahi, duniyai suge no dekí. Añára dec fissá félai aiccí duwa. Ikká tuaidde kamiyab ói zaigói, dec tok fissá asé de tollai tole fori giyói de, dec de fissá félai aiccí. Beci dure kobi kobi añára dec sópon no dekí dudda bout bosóror. Dec sópon no dekí de bout bosóror. Ki dekíbo re? Dekíbar de héinla rongin de muúnti dekídde. Fissá de no de, fir deké niki hono sópponor mazé, hono giyé, hono giyór fir deikké niki? Bana za. Tuáñr fir tuñí sópponor mazé no dekíba honodin. Fottónot no dehódde cis hodún sópponot dekíba né? Dahá no za. Fissá dahá no za. Étolla añára ki kamiyabi muúmikká óibolla saidde. Fuain torbiyot no dir. Hé decór culture onuzai fonná tura more hé antase gorí forai. Yá din mozin ók, duniya mozin ók. Zara ze decót asé, hé decór antaza din. Islamor decót asó, yián asé din. Kaferor decót asó, yián asé din. Zara asó. Toi hé onuzai fuaindóre lekáfora hé anta asé, onno tura bohút goré, halas, finish. Zindagi chalne do, subah hone do, sham hone do, chalo bhai shadi karo, chalo khao piyo, masti maro, desh gaya pahar mein. Endilla solodde. Endilla solodde. Torbiyot, torokkir torbiyot fuaindóre diya bazi nai. Házaro lakó fuain. Añára keén goittám, rasta nai ekkán. Moge mare bole. Rasta nai ekkán, ere kiccú nai, fúñçor mazé. Aró endilla endilla maincé hañde, dúda magedde, hañde hañde, ere thiañ magedde. Córom nai, háiyo nai. Hé? Wallahi. Lakó lakó fuain. Ekzon duizon no. Lak, lak, lak fuain. Hola 3 lak. Eçé 3 lak goinní diya. Enduk gunottú baró beci fuain di dec no sine. Wallah, kiccú kiccú 50 bosór, 60 bosór ói dudda asé. Mane? Sei kiccú kiccú manúic 50 bosór, 60 bosór ói dudda asé. Bura mori giya, olad córi giya, ken bura mori giyói, fuainore di giyói. Ziyan itare diye, fuain óile itare diye, uitattu guaini ite loi, itattu guaini ite miyal zuwa loi ele uitu forai de bái. Hoi de no fare. Te honti hoçá aiccé, keéngori, ki asé, ki nai, egana honno, begana honno, te honno, tare te honno, tar fua honno. Hódar kosóm. Maincé hoóde kuñire sóbi aibá en hoóde zindigi borabor ebbare. Añárar decór céyal kuñir loi zaibar cót otometik salak. Duwaiye muúntu dóñk de, tinnúa ficóttu táke. Muúmor gúare lorai nile mottor hódar kosóm ficóttu intu kuñire só fúçai de kúndaddí loiyóre duñr de de hoóggua. Baade ite yó duñrar mazé uitaré eçe zagói, uite hoddúre zaibo de hoói fare de. Háibolla. Kuñire sóbi aibó. Kiccú no sine. Muúntu asé de hítare sine de, ficór gín no sine. Allaye behétor gorók beggúnore, buzíbolla toufik douk. Bas hedayotor dua mago. Ar honó rasta nai. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Wallahi, ítaralla hedayotolla dua mago. Ar ki gorí asé bolle moloi sábor hoás. Hétolla lebas bodoli foribo, hétolla lebas bodoli do, Arkan tolla buli are. Arkan torabolla buli are. Tarar hotá bodoli do, Arkan torabolla, Arkan sinta táke fán. Arkan zaibolla, Arkan ma boinandor izzot basaibolla, Arkan ma boinandor izzot basaibolla, Arkan medir bodolabolla buli are tarar cíkka do, tarar cóbdo dahó, hé torbiyot do, 24 gonta hé talim do, manhaj ziba talimi manhaj asé, cíkka dikka manhaj asé, tarar madarasa manhaj asé, héçe foijjonto Arkani nisab golabolla buli tuáñra tolob goró, Arkani koumiyot, cábiyotor uore tuáñra alosona goró, hutba do, hutba bodoli félo, fottí ekkán thaimor hotá bodoli félo, kissa kahini bodoli félo, baade tomsiliyat bodoli félo, natoki bodoli félo, bodoli ore hakikotor uore fuaindor torbiyot do, decor baire, decor bútore. Telifon goribar cót, Arkanor inkilabor telifon goró, keset fathaibar cót, fita fathaibar cót, hé fitar mazé Arkanor inkilabor hotá hoó, sithi lekíbar cót, sithir mozmunator mazé Arkanor inkilabor hotá hoó, bodla libar hotá, inkilabor hotá, andolon goribar hotá tuáñra tarare cíkka do. Ar zatire zanai do, añára Arkanot aiyír, añára zitar baire así, tará añára Arkan goliyum, bak zendilla zolot gore, bak zendilla zolot. Wallahi, diyan ham. Allah hoódde, hók ham no goribi, tore mok ham gora bái, ar ham gora bái. Boi tái, yián ekkán hóraf ham. Boi táikko de, yián ekkán hóraf ham. Hók ham no goribi, tore mok ham gora bái. Bol, hók ham no goribi, mok ham gora bái, emen hoódde. Tuñí zettór mazé decór ham no goriba, koumiyoti ham no goriba, dindari ham no goriba, ziín ziín bála ham asé híin no goriba, tuáñre Allaye híinor bodola, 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 bodola bura ham gora óibo. Tuñí decór ham no goró, decór ulda ham goriba. Dec zará tuáñr, hítarare lagai diba, hítarare burai goriba, hítarar loi giya goriba, burai cúru goriba. Tuñí zettót háram no háiba, Allaye tuáñre hálal hábaibo. Tuñí háram hoónne, Allaye tuáñre halal ar no hábaibo, hárame hábaibo de, yíantu tuñí borkot faiba de. Kiyá rasta diyé? Óile bála ówa, noóile bura ówa. Decór ham no gorónne ki, Allaye bidecór ham gorá faibo. Burai, decór bálai no gorónne, decór burai gorá faibo. Ham diyan de, ekkán bála, ekkán bura. Mazé maijja nai. Koumor ham no gorónne ki, oinno koumor ham gorá foribo. Kuffar ókkole ziín goré iín, cutiyagiri, tabbegiri. Ala kulli hal, baki Allaye beggúnore hefazot gorouk. Dua goijjó. Alhamdulillah, Allah taala ziyán goré, yían behétor goré. Ziyánor mazé Allaye háir buzé. Allah ziyánor mazé tuñí goró, ziyánor mazé Allaye háir ódde óile, cis yían tuáñr uore di raikké. Háir decór din yían tuáñr uore di raikké, duniyat za háir goillé gorgói, cór goillé gorgói. Mane, tóile tuñí ziyán goríba, yíanor uore Allaye hókum goríbo. Ói, ziyán. Bút fúzer de ítare ki Allaye mana goré né fúzgói? Nuwás no forer de ítare ki Allah mana goré né no forgói? Tor nuwás loi ki Allaye thoin maribó né górot? Tui koumor ham goríbolla decór bútore, mura bútore no zodde ki Allah tor bola zori loi zaibó né? Zati buliyóre kiyamotor maçor mazé Allar muúntu zaiyóre maa baforé dóri, "Ya Allah, añí tor rastar mazé cóhid óiyi de." Maruf. Maa baf duní zonore atok gorí jonot loi zaiyóre. Bála ham goríyore. Nekkar fuain. Híinore hoó de, zodi goittó buli. Abar no goródde óile tolla honó sowal asé niki? No gor. Allah behétor rakók beggúnore, dua goríba. Allah bout din fore onora live afgaira no dekór, añíyo no aiyír, share goríba incállah. Beci hotá asé, dusra aijja no gorí ar kalla maiyum. Ar ong chomo safore bule. De asé zimmadari barai diye, ar de asé luwó kori zimmadarire barai diye. Te ijjotore ekka barai diye hoito sar dire, tui intin hoiyum. Allah dicár. Ar de asé ikká fot mazé maramari. ALP loi, AA loi, híin hoddún asé. Yíano aró kemor kissú hotá. Incállah next dusra incállah hoiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríba beggúne incállah. Allah beggúnore sóhi salamot rakók. Amin.